يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، فإني أوصي نفسي أولا وإياكم بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Бусалба динагахьа лакха волча Дала укх бусалба динагӀа керттера дакъа даь, оттадаь долаш дола хӀама дувц Дала Къуръан чу. Дала йоах: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. Шоана Даьла Элчангахьа хоза куц хиннад шоана, хоза хьовкхам хиннаб шоана, хоза масал хиннад шоана. ХӀанз къематди АллахӀ е везаш, къематденга дог доагӀаш, АллахӀага дог доагӀаш болча наха, аьнна аьлча, цу Элчан оамал, цу Элчан гӀулакх, цу Элчано леладаь долаш дола, хозагӀа долаш дола гӀулакхаш да Дала цу аятагахьа дувцар. Хоза гӀулакх яхаш долаш дола хӀама бусалба дина шийна тӀехьа тӀалатташ болаш бола бух ба из. ХӀана аьлча, дакъа хинна Ӏац из бусалба динах, дакъа хинна Ӏац из хоза гӀулакх. Хоза гӀулакх яхаш дола хӀама лерхӀаме долаш дола гӀулакхаш бусалба саго хьалеладар, е бусалба дина шийна тӀехьа тӀалатташ йолча лардех, болхамех бух ба из. Из бахьан долаш, лакха волча Дала цу Даьла духьа, цу Далла деш долаш дола вай Ӏибадат, ламаз, вай кхоабаш долаш дола марха, вай дӀалуш долаш дола закат, цох вай уйла йича, Дала Къуръан чухьа ший уж парзаш тӀадехкар тӀехьале цох хьадоалаш долаш дола пайдаш, из ший уж парзаш хӀанз вай хьоахадаь долаш дола, уж кхо парз вай мара ца лаьрхӀача, кхы дӀахо дар вай ца лаьрхӀача, цу бусалба дина арканех рукнаш я уж хӀанз вай хьоахаераш: ламаз а, марха а, закат а. Из морд да хьожал а. Уж Ӏибадаташ мара вай ца лаьрхӀача а, цу Ӏибадатех вай уйла йича, Дала Къуръан чу вайга царех хьаяхаш долаш дола хӀама вай уйла йича хьагуш доал, из хоза гӀулакх яхаш долаш дола хӀама мел чӀоагӀа бувзам болаш да цу Ӏибадатаца. ХӀана аьлча вай духьал АллахӀа деш долаш дола Ӏибадат мара хетац цох. Кхы шийна тӀехьа кхы тӀехьале йоацаш, цу АллахӀа дӀахьожадаь Ӏибадат мара из доацаш, кхы вай дегӀа а, вай куца а, вай оамала а асар цо дерг гучадоал лакха волча Дала Къуръан чухьа аьнна долаш долча дешагахьа: وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر, йоах Дала. Ӏа ламаз оттаделахь. Ламаз делахь, хӀана аьлча из ламаз воча оамалехи, воча гӀулакхахи хьо юхатохаш да хьона из ламаз, йоах. Хьал Дала из ламаз парз деча метте, из парз дарал совгӀа цу ламаза хьона хьахулаш йола тӀехьале белгалйоаккх. Е маӀан да шоана, аз шоана тӀа ламаз тӀадиллар. ХӀана аьлча ламаз деш вола саг из ший дегӀ Ӏомадаь ва из, цунга пхезза дийнахьа цо из де дезаш хилча, Ӏуйранна хьалгӀатта цо из де дезаш хилча. Ший дегӀа доал совдоаккхаш ва из саг. Эрсий меттала аьлча, пунктуальни ва из саг ламазаца. Нагахьа санна из ламаз цунна мегаш дале, цу ламазо цун дегӀа а, цун дегӀа оамала а, цо хьалебеш бола метта а, цун гӀулакхашта а асар дергда цу ламазо. Из да Дала яхар. ТӀаккха из ламаз хоза гӀулакх тӀехьа шийна тӀалатташ Ӏибадат хул цу ламаза. ДӀахо закат хьо хьоахаде веза. Дала йоах Къуръан чу: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. Цар рузкъаш тӀера закат хьаэцалахь, йоах вай Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, закат даккхалахь цар рузкъаш тӀехьа баьхача нахагара, уж цӀенлургболаш, цар рузкъаш цӀенлургдолаш, уж шоаш цӀенлургболаш цу закатаца. ХӀана аьлча закат ше дӀадала дезарг хайча ваьхача сага, цу закат дӀадаларо из камаьршонга Ӏомаву из. ЦӀарматал яхаш долаш дола во гӀулакх, ирча гӀулакх, из цӀарматал яхаш долаш дола къонахчун хила эсала долаш дола из гӀулакх, цӀарматал къонахчун тоам бац цхьаккха оагӀорахьа цӀармат хила. Из гӀулакх, дий хьона, дӀа а даьккхе, цун когаметта камаьршо яхаш долаш дола, хозагӀа долаш дола гӀулакх дӀаоттаду цу хӀаман. Из да Дала яхар. ХӀана аьлча, иштта цӀенлургба хьона цу закатаца, йоах. Из вайна оамал Ӏомаеш хул тӀаккха. ДӀахьажал хьо марха Ӏа уйла йича, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, духьал из кхача хьо юхакхийтта, марха дохадеш долаш дола хӀамах хьо юхакхийтта, Ӏерал совгӀа Дала, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه». Во къамаьл, ирча гӀулакх, харц тешал, во гӀулакхаш да-кх цига хьехадераш, Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из дита воацачунна АллахӀ хьашт вац шоана, цо даари, малари дитарга хьашт вац шоана АллахӀ, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из марха а цу хозача гӀулакхий бовхамех бух хул цо, тӀаккха из хоза гӀулакх яхаш долаш дола, из оамал, из шийна тӀехьа тӀалатташ хӀама хул цу мархах. Иштта да дӀахо мел тӀаккха. Из бусалба дин цу хозача гӀулакха тӀа латт аьнна аьлча, хӀанз вай хьоахадаь долаш дола цу масалашта тӀехьа ховргда из сага, мел чӀоагӀа Дала хоза гӀулакх, наха юкъе латташ долаш дола хоза гӀулакх, бусалба саго из мел чӀоагӀа лораде деза, мел чӀоагӀа цо цунах теркал е еза. Вайна хет дукха наьна, из эздел, хоза гӀулакх яхаш долаш дола хӀама, духьал из цхьа гӀалгӀай хӀама долаш, Ӏа дӀахо дар бусалба дин долаш. Дийнахьа саго деш долаш дола пхи ламаз, из бусалба дин да, цо лелаеш йола маж, из бусалба дин да. Цо лоацдеш долаш дола гоазаш, тӀадувхаш барзкъа, хачен. Из Элчан суннат да, صلى الله عليه وسلم. А эздел гӀулакх яхар, из цхьа вайнаьха хӀама да, из цхьа традици я из. Из вайна Пайхамаро хьийха дац, صلى الله عليه وسلم, аьнна хет дукхача наха. Из дина кхетам ийша хилар да из. Дина хьа хьаькъало готдаь хилар да из. Дина астагӀа дина хилар да из. Хьа дина, хӀана аьлча, хьо хӀанзчул тӀехьа дукха дин Ӏомаде дезаш ва хьо, нагахьа санна из кхеташ хьо вале. Иштта кхетам болаш хӀанзалца хьо хьавена вале, тахан денз из хьай кхетам тоабе беза Ӏа. ХӀана аьлча, бац хьона из кхетам, из дина кхетам бац хьона. ХӀана аьлча, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хоза гӀулакх نصف الدين аьннад цо, нийсса ах дин да шоана, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хоза гӀулакх. ХӀана аьлча, из Ӏа дӀадоаккхе, динах нийсса ах дин дӀадаьккхад Ӏа яхаш да хьона из. Из хоза гӀулакх доацаш волаш вола бусалба саг ах мара бусалба вац из аьнна маӀан да хьона из. Чулоацам чӀоагӀа ба цун, вайна лергахьа хьа а хозаш, уйла ца еш вай дӀаухийташ долаш дола Даьла Элчан къамаьлаш, صلى الله عليه وسلم. Вай дӀа а даха Ӏомаде ца тугаш долаш дола дин. Вай, хӀа, со Ӏомадаь ваьннав, со ховш ва, со кхы Ӏомаде дезаш вац, аьнна, вайна, вай дегӀа вай тамаш еш, вож Ӏехадеш, вай дегӀа тӀехьа тийша болх беш, вай тесса дита долаш дола дин да из, из хоза гӀулакх. Из бахьан долаш из чӀоагӀа, дий хьона, бусалба дингахьа йоккха моттиг лаьца хӀама да хоза гӀулакх яхаш дола хӀама. Из бахьан долаш аьннад из Элчано, صلى الله عليه وسلم: «أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا». Хоза гӀулакхагахьа тӀехьа дикагӀа бараш, хозагӀа бараш, хоза гӀулакхагахьа тӀехьа бараш, сов бараш, имангахьа сов ба шоана уж, имангахьа кхоачашагӀа ба шоана уж, дукхагӀа иман долашагӀа ба шоана, хоза гӀулакхагахьа дукха сов баьннараш, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Иштта аьннад Элчано: «وإن حسن الخلق ليبلغ درجة الصوم والصلاة». Из хоза гӀулакх, дий хьона, сенга кхоачашде хой хьона, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Саго хьалеладу из хоза гӀулакх. Наха хьалхашка, масала, хоза вала леладергда цхьаволчо. Цхьаволчо нахага шийх бехк ца баккхийта, ше эйхаш саг ва, е эздела веха саг ва аьнна ца алийта леладе тарлу из хоза гӀулакх. Я леладеш да-кх ер, иштта тха наха леладу-кх, са вахача метте дӀалеладу-кх аз, наха ма леладой аьнна леладе тарлу из. Из хинна Ӏац хьона из бусалба дингахьа. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, из хоза гӀулакх маьлагахьа из мел лакха доаллаш да аьнна аьлча, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, бокъонца мархий, ламазий дарже хьалкхоачаш да из, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из маьл хьона луш да из, йоах. Из хоза гӀулакх Ӏа леладича, цу маьлага хьо дӀатӀавугаш да из, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Иштта аьннад Элчано: «البر حسن الخلق», хьо дика хилар, Даьла дингахьа хьо дика гучадоаккхаш хилар да хьона, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хоза гӀулакх долаш хьо хилар. «أثقل شيء في الميزان حسن الخلق», йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Кхоана къематдийнахьа Ӏамалаш озаргья мизан тараза тӀа тӀайийхка. Цу мизан тараза тӀа тӀайолаш йолча Ӏамалех эггара езагӀа, кхоана къематдийнахьа хьа дика Ӏамал, во Ӏамал озаш долаш дола мизан, из тараз, цу тараза тӀа эггара дукхагӀа боарам вес хургйолаш дола хӀама да хьона хоза гӀулакх, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха мишта хилац из, бусалба дина дакъа мишта хилац цох? Бусалба дина керттера дакъа да из хоза гӀулакх яхар. Из бахьан долаш ха деза бусалба сага, цу хоза гӀулакха Дала шийна дика бекхам беш мо, эздий доацача воча гӀулакха Дала шийна во бекхам бергболга ха деза цу бусалба сага. ХӀана аьлча Элчанга цхьан дийнахьа аьннад: «يا رسول الله، إن فلانة تقوم الليل وتصوم النهار». ХӀай Даьла Элча, цхьа кхалсаг я тхона йовзаш. Из кхалсаг дийнахьа марха кхоабаш я из, бийсанна бийса дийнъеш Ӏибадат деш я из. Ди-бийса Ӏибадат чу да цу кхалсага. Дийнахьа марха кхоаб цо, бийсанна тахӀажжуд ламаз деш бийса дийнъеш я из кхалсаг. «وتفعل وتصدق». Из ший Дала тӀадилла долаш дола декхараш кхоачашдеш я, сагӀа луш я из кхалсаг, аьнна аьлар йоах. Бакъда, «وتؤذي جيرانها بلسانها». Бакъда ший лоалахошта чӀоагӀа зе деш я из ший меттаца. Цун метта маьрша бац цун лоалахой. Во баге йолаш я из кхалсаг, аьнна аьлар йоах. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар йоах: ламаз деш из яле а, марха кхоабаш из яле а, дийнахьа марха кхоабаш, бийсанна дийнъеш из яле а, шийна Дала тӀадилла долаш дола декхар, шийна Далла юкъе долаш дола декхар кхоачашдеш из яле а, сагӀа луш из яле а, «لا خير فيها، هي من أهل النار». Цхьаккха дика дац цунгахь, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из кхалсаг жожагӀатен ахӀлух я хьона, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча хоза гӀулакх яхаш дола хӀама дийха из яле, ший меттага из ийрча гӀулакх гучадоаккхаш из яле, наха юкъе мотт бетташ, е, масала, наха юкъе йоахар дӀа-хьа кхухьаш, е наха цхьа гӀийбат деш, е наха цхьа доацар тӀакхуллаш, е наьха фусамашта хабар дувцаш, яьнна иштта яле, ший хьашт дале хьиджаб юхийта цун, ший хьашт дале бусалба бе со алийта, ший хьашт дале дин ламаз дайта, марха, Элчо из яхар, صلى الله عليه وسلم. Цхьаккха дика дац цу кхалсага, йоах цо. Дика саг яц из, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ЖожагӀатен ахӀло я из, йоах, пайда бац цун, цун ламазо пайда бац цун, мархо пайда бац цун, кхыдолча Ӏибадато пайда бац цун, йоах. Из моргаш да вай маӀанах. Къонахий, нагахьа санна вайгахьа ламаз хилча, марха хилча, маьждиге дахар хилча, бакъда гӀулакхашка вай нагахьа санна деха дале, гӀулакхашка эздий доаца гӀулакхаш вайгахьа дале, е къонахашта тоам боацаш дола эсала гӀулакхаш вайгахьа дале, тӀаккха пайда бац, вай закатага бац, е мархага бац, е вай ламазага бац. Из бахьан долаш Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «ألا أخبركم بأهل النار؟» Аз бувций шуга, йоах, жожагӀате чу чугӀоргболаш бола нах бувций аз шуга, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. «كل عتل جواذ مستكبر», йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. МоллагӀа во баге йолаш, шоллагӀа цӀермат волаш, кхоалагӀа кура волаш вола саг вий, из жожагӀатен ахӀло ва хьона, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча хьо цӀермат хилар ийрча гӀулакхах да, хьо камаьрша хилар хозача гӀулакхах да. Хьо меттага эздий хилар хозача гӀулакхах да, хьо айхаза хилар из ийрчача гӀулакхах да. Хьо айхьал хилар, скромный хилар из хозача гӀулакхах да, хьо кура хилар из ийрча гӀулакхах да. Из бахьан долаш уж гӀулакхаш, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, уж гӀулакхаш долаш бола нах жожагӀатен ахӀлой ба уж, йоах. Из да из адаб, из да из оамал. Вай тахан эздел аьле оал цох. Уж гӀулакхаш вайна Элчано хьийхад, صلى الله عليه وسلم. Из гӀулакх Ӏа лерхӀам гучабаккхар адамашца, хьай дегӀага хьо хоза гӀулакх долаш хилар, кхыча нахага Ӏа из гӀулакх гучадаккхар, АллахӀа хьакъагахьа АллахӀаца хоза гӀулакх Ӏа гучадаккхар. Элчан хьакъагахьа, صلى الله عليه وسلم, Элчан хьакъагахьа хьо хоза гӀулакх гучадоаккхаш, АллахӀа хьакъагахьа хоза гӀулакх гучадаккхар да, АллахӀа кхера везача метте наха хьо ца кхерар. Наха хьай болаш бола кхерам хьалха баьккха, АллахӀа эгӀазло дола хӀама Ӏа ца дар, из да АллахӀацара хоза гӀулакх да из, АллахӀацара эздел да из. Пайхамарцара эздел да, صلى الله عليه وسلم, цу Элчан деша тӀехьа Ӏа кхычун дош хьалха ца даккхар. Элчан дош дувхадаь, мел воккха къонах мара хьона цох ца хетара, мел чӀоагӀа мара воккха дарже паччахь мара из ца хилара, мел чӀоагӀа мара укх лаьтта адамаш дездаь дегӀ мара из ца хилара, Даьла Элчан дешал тӀехьа, صلى الله عليه وسلم, цу сага дош Ӏа хьалдоаккхаш хилча, Элчанцара гӀулакх дувхадаьд Ӏа, цу сагаца гӀулакх лаьцад Ӏа, Элчан хӀама, Элчанцара во лерхӀам гучабаьккха, صلى الله عليه وسلم. Из мо да бусалба наха шоайла хила дезаш долаш дола гӀулакх. Хьай дегӀага да хьога из гӀулакх, но бусалба наха дӀадехьа доалаш долаш дола гӀулакх дий, цу бусалба наха Ӏа хозагӀа дола гӀулакх дӀахьекхача, царна дийна цох лерхӀам хулаш, товр хулаш, Нагахьа санна Ӏа цунна духьалдар гучадаьккхача, царна цох халахетар хулаш долаш дола гӀулакх, из а наха шоайла леладеш долаш дола гӀулакхашка долаш дола гӀулакхаш да из. Масала, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, кхыметтел бусалба саг бусалба сага духьал волча хана велавенна из духьал вахар сагӀа да из, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Уж гӀулакхаш бусалба наха шоайла леладеш дола гӀулакх. Из мо да, уж бусалба нах Ӏа шоай даржашка хьежжа Ӏа уж къоастабар. Воккхал, зӀамал, дийша вар, дийша воацар, баш-баш оттабаьб уж даржашка Дала. Царцара лерхӀам ший тайпа оттабаьб. Ӏайшата йоах, رضي الله عنها: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن ننزل الناس منازلهم. Лакха волча Дала вайтача цу Элчано, صلى الله عليه وسلم, амар дар тхога, хӀара сага ший-ший моттиг дӀалелаш, аьлар тхога, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ЛерхӀамагахьа. Воккхача сагаца Ӏа лелабеш болаш бола лерхӀам ший тайпа ба, хьай ханнача сагаца Ӏа лелабеш болаш бола лерхӀамага хьежача. Е хьай зӀамагӀчунца Ӏа лелабеш болаш бола лерхӀамага хьежача. Воккхалле, зӀамалле яхар Элча ва вайна хьийхар, صلى الله عليه وسلم. ХӀанз нах ба хьона дукха а хабараш дувцаш. Хьанехк даьд хьона суннат кхайкаде доахк тхо аьнна, укх мехкара хоза мел дола гӀулакхаш дӀадаьхар ахар яхаш. Аз къамаьл деш вагӀаш вола саг дунен чу Ӏа, дий хьона, гӀалгӀа ва долаш саг вац, цун образ жизни хьо хьожий, хӀанз къамаьл деш вагӀаш вола саг. Цун е эхь дац, е эздел дац, е гӀулакх дац. Цхьаккха, дий хьона, адамий оамал тӀехьа вац из саг. ХозагӀа дӀадаьккхар ахар. Ӏа хьадар мичад? ШоллагӀа да, эрсий меттала ваха къамаьл деш саг, масала. Е дин леладу оаха яхаш, хозагӀа дӀадаьккхар ахар, яхаш. ГӀалгӀай мотт хьабувца хац цун ларт. Цун цӀагӀара кхалнаха хац гӀалгӀай мотт, е цун дезала хац гӀалгӀай мотт. Ӏа хьабар мича багӀаб из, гӀалгӀай мотт мича багӀаб, хьа хоза гӀулакх мича дагӀад, хьа эздел мича дагӀад? Нагахьа санна хьо иштта вале, хьа дин хьога ца хилча, хотя бы хоза гӀулакх хьога хилча, цхьа саг хургма варий хьох. Хьа хоза гӀулакх хьа хилча, дин хургма дарий хьога, хӀана аьлча ах дин да маьна дий из, Элчано, صلى الله عليه وسلم, ах дин хургдар хьога, кхы дӀа хургдар да доацаш, е ламаз хьа ца хилча, е марха хьа ца хилча, е закат хьа ца хилча, е сагӀа хьа ца хилча, кхы дӀа хургдолаш дола дин мача хьа ца хилча, тоӀа даь лезве хьакха мача яьша хьо вале а, хоза гӀулакх хьога дале, нийсса ах дин долаш ва хьо, йоах хьога Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Ах дин хотя бы хургма дарий хьога, е из дац, е шоллагӀа дац. Цхьаккха е дин доацаш саг. Духьал Элчан сунната духьал е, صلى الله عليه وسلم, суннат яь болаш болча нахаца хьагӀ йолаш из дувц. А Элчано вайна хьийхар из дац. Элчано, صلى الله عليه وسلم, вайна хьийхар хоза гӀулакх да. Из бахьан долаш аьннад цо: «نصف الدين», нийсса ах дин да из, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хоза гӀулакх. ВоккхагӀчунца лерхӀам бар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьал, тхога амар дар, аьнна, аьлча Ӏайшата. Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, хӀара сага ший-шийна йоагӀаш йола моттиг дӀалелаш, аьнна, аьлча, из фу яхилга да хьона, аьнна аьлча, из яхилга да лерхӀам лелабелаш яхилга да из. ЛерхӀам гучабаккхалаш яхилга да из. Дийша саг из вале, дийшача сагаца ший тайпа лерхӀам ба. ХьатӀавена хьаьша из вале, цу кӀал вагӀача саго цу хьаьша гучабаккха безаш ший тайпа лерхӀам ба. Арахьара тӀавена саг из вале, цу арахьара тӀавенача сага цо гучабаккха безаш ший лерхӀам ба, Элчано оттадаь, صلى الله عليه وسلم. Хьо волча из хьатӀавеча, духьалвеча, кхаь ден, кхаь бийсан цунга хьажар суннат да хьона цу тӀавенача хьаьшага. Цунна хьашт кхоачашдеш а, цунна даар-малар лоаттадеш а, цунна вижа моттиг чулуш а. Дукхача Ӏаламнаха цхьан бийсан важиб да хьона аьнна аьннад хьога, цхьа ди бийса цунга хьо хьажар важиб да хьона, хьо ца хьоже къа ду аьнна аьннад хьога. Из да бусалба дин, из да хоза гӀулакх. Воккха саг хьачуваьлча хьалгӀатта мегаргвац, йоах цар. Харца бакъахьа хьакхувлаш Элчан хьадисаш, صلى الله عليه وسلم. Даьла Элчано шийна хьал ма гӀетта аьннад, из долаш да бусалба дингахьа. Хьо венна вале, из долаш да хьона бусалба дингахьа. Из латташ да хьона ӀотӀаяздаь жайна тӀа. Из воккхача имамаша дийцад хьона. Из сахьихь да хьона, саца да хьона. Элчано, صلى الله عليه وسلم, ше хьачуваьлча шийна хьал ма гӀетта аьннад. Бакъда Ӏа из нийса кхетадацар яхаш, цу хьадиса бехк бац хьона, е Даьла Элчан бехк бац хьона, صلى الله عليه وسلم, хьо динца бала боацаш вар яхаш. Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, цу замангахьа наха воккха вар аьнна, цхьа динца лерхӀам бар аьнна хьалгӀотташ хиннабац цу замангахьа хьачуваьннача сага нах. Цу замангахьа хьалгӀотташ хиннаб саг возвеличивать веча наькъа тӀа, из воккха веча наькъа тӀа. Масала, воккха саг хьачуваьлча хьал ца гӀоттача метте, уж паччахь хьачуваьлча хьалгӀотташ хиннаб. Е цхьа вӀаьхий саг, цхьа кура саг вий, наха тӀехьа курал еш вола саг. Шоаш тӀехьа курал еш, шоаш кхестабеш, шоаш хӀалакбеш бола нахаца мара лерхӀам мича хул наьха, дукха болча наьха хьаькъалаш иштта ма дий. Шоаш хоза гӀулакх а, шоаш лерхӀам а дӀагуш боаккхаш болча сагаца, цунца, дий хьона, Ӏайхаза хул-кх нах, шоашца хоза гӀулакхи, дикагӀа долаш дола гӀулакхи шоаш дӀагучадоахаш волча сагаца, наоборот, дий хьона, Хоза гӀулакх гучадоахаш хул. Уж кора нах бий шоаш тӀехьа коралеш бола нах, е масала бӀаьхий нах, цхьа дарже бола нах, е шоаш Ӏибадат деш бола нах, шоаш возвеличивать беш бола нах, царна мара хьалгӀотташ хиннабац уж нах. ТӀаккха Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ше царна тара ма ве аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Сона хьал ма гӀетта аьнна Элчано оалача хана, со ай ма ве, сай боарамал яхад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из иштта хиннадаь, цу заманга долаш дола гӀулакх иштта хиннадаь, аьннад из Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из бахьан долаш дукхагӀа болча Ӏаламнаха, воккха волаш вола саг хьачуваьлча хьалгӀаттар цу хьакъехьа доагӀаш дац из, аьннад. ХӀана? Хьо хьажа веза хьо. Из Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, из гӀулакх мала метте гучадаьккхад. Масала, воккха вар латта-латташ, цун хьалхашка зӀамагӀчо къамаьл дар. Воккхаи зӀамаи шиъ вий, цу хьалхашка зӀамагӀа вар цу воккхагӀчун хьалха лелхар ийрча гӀулакха хиннад Пайхамара заманга, صلى الله عليه وسلم, цу Ӏарбашта юкъе. Хьачувена Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфаца юкъе хьачувена Пайхамар волча, صلى الله عليه وسلم, къамаьл дӀа-хьа де болабелча, зӀамагӀа вар вувванув къамаьл хьаде. Элчано: «كبر، كبر», — аьлар йоах. «Сабар де», — аьлар йоах, — «воккхагӀчунга хьадайта къамаьл, хьо зӀамагӀа ва», — аьнна, юхасоцавар со йоах. Хьал Элчано, صلى الله عليه وسلم, гучадаьккха долаш дола гӀулакх иштта да. Цул тӀехьа воккха саг хьачуваьлча, е масала цхьа лерхӀаме саг хьачуваьлча, е цхьа хьаьша хьачуваьлча, е хьай ханара саг хьачуваьлча, хьо лерхӀама, хоза гӀулакха, хьай мехка латташ долаш дола хоза гӀулакха, из лерхӀам лаьца, цу Ӏурфа тӀа а тайжа, хьо из цунна хьалгӀаттар маьл болаш да из, хозача гӀулакха да из, лерхӀаме хӀама да из, бусалба сагаца Ӏа лерхӀам гучабаккхар да из, бусалба сага сий дар да из, бусалба сага лерхӀар да из, хьайна Ӏа маьл баккхар да из, АллахӀ раьза веш хӀама да из. Из бахьан долаш аьннад из Элчано, صلى الله عليه وسلم, кхоана: «إن من أحبكم إلي وأقربكم إلي يوم القيامة أحاسنكم خلقا», йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Кхоана къематдийнахьа сона эггара шох гаргагӀа хургвари, сона шох эггара дукха везари малув хой шоана, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хоза гӀулакхагахьа тӀехьа вар, дикагӀа вар. Из ва шоана, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Сона из дукхагӀа веза, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Сона кхоана къематдийнахьа сона гаргагӀа хургва из, йоах, къематдийнахьа. Из да Элчано вайна хьийхар, صلى الله عليه وسلم. Дац хьайбай гӀулакх тӀа дӀатӀадагӀа, астагӀа дин, ах дин хьаийца, вешта модно дар, дӀахо дар дӀа а даьккха, дина кхетам боацаш, дина кхетам ийша-ийша, хӀаране шийна хетар моттара къамаьл дувцаш, Ӏадат шийна дагадехачо фуннагӀа Ӏохайе, вай Ӏадата да ер аьле оал. ВаллахӀи, хинна доацаш дола хӀама вай Ӏадат хиннад ер аьле. Дин дувца воалар, валлахӀи, дин Ӏомадаь вац, валлахӀи, дин ховш вац. Ламаза тӀехьа хаттар дӀа а денна, хаттара жоп дийха йиш йолаш саг вац. ВаллахӀи, хӀама ца ховш бола наха тӀехьа а даьнна, е валлахӀи, дин кхетам воацаш динца цхьана, е дин Ӏомадаьд аьнна вайна хетар, из хетара хьахулаш дац из. Из бахьан долаш хоза гӀулакх яхаш дола хӀама из дув дийша яц, дӀадаккха йиш йолаш дац из. КӀалдита йиш йолаш дац из. Бусалба дина духьал из дале, техе дӀадаккха из, ког кӀал Ӏодилла из, бусалба дина духьал из дале. ХӀана аьлча ши-ший мах бац цу Ӏадати, цу гӀулакхи, бусалба дина духьал из дале. Кхалсаг оттадер вай, хоза Ӏадат дар вай, из дӀадаьккхар вайна юкъера, йоах. Из леладеш да хьона, эхь доацача наха хӀанз а леладеш да хьона из. Сий доацача наьха Ӏадат да хьона из. Из мел чӀоагӀа да хьона, эзараш, эзараш шера да хьона, вай мехка из лаьтта дале, вай оамал хинна дале, из дӀадаккха дезаш Ӏадат да из. Вайна комаьршо хьийхар Элча ва, صلى الله عليه وسلم. Вайна майрал хьийхар Элча ва, صلى الله عليه وسلم. Вайна хоза гӀулакх хьийхар Даьла Элча ва, صلى الله عليه وسلم. Вайна сабар хьийхар Даьла Элча ва, صلى الله عليه وسلم. Вайна кура ма хила аьннар вайга Элча ва, صلى الله عليه وسلم. Вайга айхьал, скромность вайна хьийхар Элча ва, صلى الله عليه وسلم. Вайга ӀотаӀа ма хила, къонахчун ӀотаӀа бокъо йоацача метте Ӏо ма таӀа аьннар Даьла Элча ва, صلى الله عليه وسلم. Элчано Ӏомабаь бац ший асхьабаш ӀотаӀа, Ӏомабаь бац цо уж. ӀотаӀа хила яха дац, ӀотаӀа яхар фуд хьона, унизиться де яха дац Элчано, صلى الله عليه وسلم. لا ينبغي لمؤمن أن يذل نفسه. Иман долча сага тоам бац шоана ше ӀотаӀаве, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. ӀотаӀавар яхар фу яхар да хьона аьлча, курала ӀотаӀар яхар дац из. Цига дувцар хьай сий Ӏо ма тоӀаде, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Хьай сий дулдулаш дола хӀама ма де, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Наха юкъе латташ долаш дола, хьо вахаш йола заманга хьежжа, хьо вахаш йола моттигага хьежжа, латташ да из гӀулакхаца хоттаденна долаш дола хӀама. Бусалба дино иштта оттадеш да из хьа. Вай мехка долаш дола гӀулакх, масала, да хьона, узбекашта юкъе дацар аьнна, Е, масала, кхыйола бусалба наьха шахьарашка из дацар аьнна, хьо вахача метте нагахьа санна бусалба дина духьал доацаш, цу наха из хьона лерхӀаме лоархӀаш куц дале, наха ер саг, хӀа, ер саг эздий саг ва ер аьнна, хьона пӀелг тӀахьокхаргболаш гӀулакх из дале, бусалба дина суннат да йоах из гӀулакх хьалеладе, иштта леладаьд из Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из бахьан долаш йоах Мавардис: المروءة مراعاة الأحوال إلى أن تكون على أفضلها. Наха юкъе латташ дола хьалаш, гӀулакхаш Ӏа теркалдар да хьона йоах цо муруа, المروءة. Диъ мазхӀабо оттадаь хьукам да, берригаш Ӏаламнаха барт тайна, муруат дайна волаш вола саг, из къонахчал е эздий куц дайна волаш вола саг, шарӀо теша оттаве бокъо лац из. ШарӀе хьатӀавийха теша оттаве саг, муруат, из эздел дайна волаш вола саг, из гӀулакх дайна волаш вола саг теша оттаве бокъо лац бусалба дино. Иштта оттадаьд из Дала. ТӀаккха из Ӏа теркалдар да хьона, حتى لا يظهر منها قبيح عن قصد. Хьай дегӀагахьа ийрча гӀулакх хьона хьайна ла а ловш. Цхьа саго вал уйла ца еш, е ца ховш дош иккхе, хӀама нийса ма лой сага. Цхьа лаьрхӀа саго дий хьона из гӀулакх ца дар, из ийрча гӀулакх цо ца дар да хьона из йоах. ولا يتوجه إليها ذم باستحقاق. Наха хьакъ долаш, хӀа, ер хӀама даьд укх саго, ийрча гӀулакх даь ва ер аьнна, аргдолаш дола хӀама шийх ца ала тара да хьона из йоах муруат. Ибн Ӏарафас йоах: المروءة هي المحافظة على فعل ما تركه من مباح يوجب الذم عرفا, йоах цо. Бусалба динагахьа муруат фуд хой хьона йоах цо, къонахчал, эздий гӀулакх малагӀа да хой хьона йоах цо. Наха юкъе хьо дӀаараваьлча, наха хьох бехк боаккхаргболаш, но бусалба дино хьона хьанал даь долаш дола хӀама да из йоах цо. Хьалха, бусалба дино хьона хьанал ду. Но хьо наха юкъе дӀаараваьлча, наха, цу местности багӀаш болча наха, цар Ӏадато, цар хьаькъало ийрча лоархӀаргдолаш гӀулакх да из. Бусалба дино хьанал даьд хьона из. Но цар ийрча лоархӀ из хӀама, но бусалба дина духьал дац из, масала. Духьал яхар фуд хьона аьнна аьлча, масала, дика вай хьакхетаде цхьа масал да. Дала бокъо лу ламаза латташ волча сага, цо дӀакъайлабаккханза баргбоацаш бола боарам дегӀ дӀакъайладаьккха, шийна дӀахьал этта цо ламаз дича, кхы дӀадувха барзкъа дац сага, масала. ЦӀонгагара голеняшта кхаччалца цо Ӏоврат дӀакъайладоаккхаш, шорташ тӀа хайх цо юкъа дар, голеняш дӀакъайлайоахаш. АллахӀа духьал этта ламаз де бокъо еннай хьона Дала цу хьала тӀа. Дац хьога кхы тӀадувха барзкъа. Е дале, масала, иштта дӀаэтта ламаз даьд, а ламаз хургдий цун аьнна аьлча, берригаш Ӏаламнаха барт тайнаб цун ламаз хургда аьнна. Хьажал. Масала, из хьаийца, из дош хьаийца, саг араваьнна лелха да, автостанце лела саг шорташ тӀа ийха, верг верзан волаш, лакхер, лохер. Ну, шорташ юх цун Ӏоврат дӀакъайладаьккха да цун. Ӏа яхац цига фу леладу, ва къонах, яхад дий хьона. Эхь долаш хӀама ма де аьнна леладер. Цо йоах хьога, ай, АллахӀа сона бокъо ма еннай йоах шийна духьал отта укх гӀирсаца. Шоана юкъе аравала бокъо хьанна яц йоах цо. Вот из да из. То есть Дала хьона из хьанал даь дале а, наха хьох бехк булларгболаш дола хӀама, из Ӏа ца дар да из муруат. Нагахьа санна из хӀама цо даьд хьона, из хьадаь волаш вола къонахчун хьукам фуд, масала, наха юкъе? Из муруат дайна саг лоархӀ, къонахчал дайна саг лоархӀ цох. Эздела веха саг лоархӀ цох бусалба дино. ХӀа, бусалба дино лоархӀаш хӀама да хьона из. Иззал доккха дакъа да цу муруата бусалба динагахьа. Ӏаламнаха дукха къамаьл даьд цу хьакъехьа. Бусалба динагахьа чӀоагӀа доккха дарж из долаш да, из хоза гӀулакх я, из хӀама лорадаре бусалба саго. Малика йоах, хьалха дӀабаха болаш бола салафаш, цар из Ӏилма Ӏомадарал совгӀа хоза гӀулакх Ӏомадар мишта хиннад, бусалба дин Ӏомадарал совгӀа. Ибн Сиринах дувц имам Малика. Ибн Сирин пайхамара асхьабашкара Ӏилма хьаийца саг ва. كانوا يتعلمون الهدي كما يتعلمون العلم. Хоза гӀулакх Ӏомадора цар йоах. ВагӀа-вагӀа да маьждиге, хьужаре вагӀа Ӏилма Ӏомадеш мо хоза гӀулакх Ӏомадора цар йоах. Къаьстта лаьрхӀа хоза гӀулакх Ӏомадеш терко йора цар йоах. Цхьан дийнахьа Ибн Сирина цхьа къонах вахийтар йоах, вале Ӏилма Ӏомаде гӀоргва хьо аьнна. فنظر كيف هدي القاسم محمد بن أبي بكر. ВоӀ Къасим хиннав из, Абу Бакр Сиддикъа веа воӀ. Цу тӀа аьлар цо йоах: дӀа а вахе, цунгара Ӏилма Ӏомадаргда Ӏа, Ӏилма Ӏомадаралехьа цун гӀулакхаш Ӏомадаргда Ӏа, аьнна, аьлар цо цунга йоах. Ӏилма яхар знани ма йий. ХӀа, Ӏилма деша дӀаволавалалехьа, цун гӀулакхаш Ӏомаделахь, аьнна, аьлар цо йоах. Иштта хьалха дӀабаха болаш бола салафаш йоах, имам Ахьмада замангахьа хинна долаш дола хьал дувцаш: كنا نجتمع في مجلس الإمام أحمد زهاء على 5000 أو يزيدون. Имам Ахьмада замангахьа, цу Ахьмад волча маьждиге тхо мел вӀашагӀкхетар да хьона, мел вӀашагӀкхетар хьона аьнна аьлча, 5000 саг вӀашагӀкхетар йоах имам Ахьмада мажлисе. 5000 саг хулар цун йоах цо хьадис хьехача мажлисе. Из лоаккха мажлис хиннай. ХӀанз санна микрофонаш хиннаяц, ну, мубаллигӀаш хиннаб. ВагӀача метте, из Ӏилма дӀахьехаш вагӀача метте нах хиннаб, дехьа-сехьа, еррига оагӀонашкахьа цу маьждига чухьа передавать деш цун къамаьл, оаз ийеш, мубаллигӀаш ба уж. Иззал дукха адам хиннад. ТӀаккха йоах, бакъда йоах цо, أقل من 500 يكتبون. Ӏилма дӀаяздеш, из Ӏилма Ӏомадараш бий цу юкъе, уж 500 сагал кӀезигагӀа вар хьона йоах, 500-гал кӀезигагӀа вар хьона цо. А юхе бусараш фу деш багӀарча, والباقي يتعلمون منه حسن الأدب وحسن السمت. Юхе мел бусараш цу имам Ахьмадагара хоза гӀулакх е, къамаьла юхаозавалар, цун къамаьл хоза хилар а, из хоза къамаьл е Ӏомадеш бар йоах цунгара. Дукха мел бараш баьгӀар цунгара хоза гӀулакх Ӏомаде баьккха бар уж йоах. Из да бусалба дингахьа хоза гӀулакх яхаш дола духьа. Из бахьан долаш аьннад из Ӏикримас йоах, رحمه الله, Ӏикрима табиӀинех саг ва, салафаш ба ераш, вай шоашта тӀехьа даржаш болаш ба. لكل شيء أساس وأساس الإسلام الخلق الحسن. Укх бусалба дингахьа кхыдола хӀама йолаш мо лард я хьона. ЦӀа хьо доттавелча, лард тӀа Ӏа цӀа ца деттача, лаьтта кладка хьо дӀаволавалча, цӀа хургдац хьа цох. Из мо йоах Ӏикримас. МоллагӀча хӀаман лард йолаш мо бусалба дина лард хоза гӀулакх да хьона йоах. Из хоза гӀулакх кӀал латташ из бусалба дин деце, цу хозача гӀулакха дӀатӀадегӀа хьа из дин деце, пайдана дац хьа из йоах Ӏикримас. Иштта да цу хоза гӀулакхаца хоттаденна долаш дола хӀама. Цу хоза гӀулакха хьакъехьа Ӏилма Ӏомадалалехь, хьалха дӀабаха болаш болча салафий никъ хиннаб, Ӏилма Ӏомадалалехь хоза гӀулакх Ӏомаде яхаш. Масала, бераш Ӏилма Ӏомаде дохийт. Е, масала, воккха ха яьнна саг Ӏилма Ӏомаде вода. Ӏилма хьехалехь хоза гӀулакх Ӏомаде воаллаш хиннад. Малика йоах, къурайшитех цхьа зӀамсаг хиннав, из волча Ӏилма Ӏомаде вена. Имам Малика аьлар йоах: يا ابن أخي، تعلم الأدب قبل أن تتعلم العلم. Е Ӏилма Ӏомаде воаллий хьо, е Ӏилма Ӏайха Ӏомадалалехь хоза гӀулакх Ӏомаделахь, аьнна, аьлар цо. Хоза гӀулакх Ӏомаде, тӀаккха Ӏомадаргда Ӏа Ӏилма. Иштта ИбрахӀим ибн Хьабиб яхаш хиннав, ибн ШахӀид. Цхьан дийнахьа са дас аьлар сога йоах: يا ابني, хӀай са кӀаьнк, ائت الفقهاء والعلماء, фикъхӀа Ӏаламнах, дин довзаш болаш бола Ӏаламнах болча гӀолахь, وتعلم منهم, царгара Ӏилма Ӏомаделахь. وخذ من أدبهم وأخلاقهم وهديهم, цар гӀулакх а, цар хоза оамалах хьаэцалахь, فإن ذلك أحب إلي لك من كثير من الحديث. Даьла Элчан хьадисаш Ӏа царгара Ӏомадечул дикагӀа хет сона хоза гӀулакх Ӏа царгара Ӏомадича, аьнна. Из фу аьлча да хой хьона? Нагахьа санна из гӀулакх, цу Элчано хьийха долаш дола гӀулакх хьалеладе дезаш ма дий из оамалца. Из Ӏа яздаь долаш дола хьадисаш, уж Ӏа Ӏомадечул дукхагӀа дикагӀа хет сона из воплощение, то есть практика Ӏа Ӏомаяр дикагӀа хет сона, йоах цо, теори Ӏомаяь хьо дӀаводачул. Оамал Ӏомаелахь цу Ӏаламнахагара, йоах. Иштта аьлар йоах цу салафех саго: لأن تتعلم بابا من الأدب أحب إلي من أن تتعلم 70 بابا من أبواب العلم. Хозача гӀулакхах эзделца долаш дола хӀамах цхьа хӀама хьал, цхьа хаттар Ӏа Ӏомадар, е хӀама хозача гӀулакхах да аьнна, цхьа хӀама Ӏа Ӏомадар сона дикагӀа хет хьона 70 хаттар динах Ӏа Ӏомадечул, Ӏилмах Ӏа Ӏомадечул, аьнна, аьлар цо йоах. Из фу аьлча да аьлча, из бусалба дина ах дакъа долга хьагучадоаккхаш да из хоза гӀулакх. ХӀана аьлча бусалба дина дакъа да из. Иштта аьннад Ӏабдуллахь ибн Мубаракага, Мухаллид ибн Хьусайнас аьлар йоах цхьан дийнахьа, Ӏабдуллахь ибн Мубаракас дувцар ший шайхо шийга аьлар: نحن إلى كثير من الأدب أحوج منا إلى كثير من الحديث. Хоза оамали гӀулакхи, цунгахьа дукха хьашт да-кх вай тахан, хийла цхьадола хьадисашка вай хьашт хулачул. Хьадисаш дӀаяздаь латташ да. Ӏамал из хьалелае езаш Ӏамал я из. Хоза гӀулакх хьалеладе дезаш долаш дола гӀулакх да из. Из Ӏа хьа ца леладича, из Ӏа воплощать ца дича, хьагучадоалаш дац, аьнна, аьлар цо йоах. Из бахьан долаш из хоза гӀулакх яхаш долаш дола хӀама вайна юкъе массал тахан из хӀама дийна де а, леладе а, лораде а йиш йолаш я. Цхьаннахьа дий хьогӀ аьнна ала, вай из лораде йиш йолаш да, леладе йиш йолаш да. Из дӀадаьнна дац, леладечарна долаш да из тахан, дӀадаьнна дер хӀанз цо, кхы хургдолаш дац цар аьнна, дац, леладечар леладу из. Бераш хийла дийна, зӀамига бер дийна, 6 шу, 7 шу даьнна долаш дола хийла беро хьалеладеш долаш дола гӀулакх, цун дас-нанас хьийха долаш дола гӀулакх хьона бӀаргадайча, хьо венна дӀаваллалца кхоана кхийна из дӀавахача дийна хьона, дийна хьона саг гоама лургвоацаш, хьона дукха везалургволаш хул хийла дийна зӀамига бер, хоза гӀулакх дас-нанас Ӏомадаь долаш дола из бер. сел чӀоагӀа дийна цу беро, из хоза гӀулакх гучадоаккхаш хьона бӀаргадайча. ХӀана аьлча дас-нанас дӀа ца хьехаш хьахулаш дац из. Бакъда да-нана хац масала из дӀахьеха, шоаш ховш бац масала из гӀулакх. Е шоаш леладаь бац, е бала хинна бац цунца. Цу берага мукъагӀа Ӏомадайта деза из хоза гӀулакх яхаш дола хӀама. ХӀана аьлча из бусалба дина ах дакъа да из. Цул тӀехьа ши хӀама да бусалба динагахьа саг воча хӀамах юхатохаш. ЦаӀ дин да, шоллагӀдар гӀулакх да. Нагахьа санна саг вӀалла дин доацаш, наха юкъе латташ дола хоза гӀулакха придерживаться деш из саг хуле, дуккхача хьарам хӀамах юхакхет из. Нагахьа санна дин долаш из вале, тӀаккха виззий дийна Даьлах кхераш вола саг хьахул цох тӀаккха. Из бахьан долаш аьннад из Элчано, صلى الله عليه وسلم: «خياركم في الإسلام، خياركم في الجاهلية، خياركم في الإسلام إذا فقهوا», аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ЖахӀили замангахьа хьал вӀалла дин довзалехь шох хоза гӀулакх долаш, хозача гӀулакха тӀа хинна волаш вола саг бусалба дин чу хьачувеча, эггара дикагӀвар хургва цох, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Эггара бусалба наха юкъе тӀех дикагӀвар хургва цох, нагахьа санна дин кхета цо дой, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Иштта вайна Элчано хьийха долаш дола хоза гӀулакх. Вай укх маьждиге хьайийлла хьужаре я укх кӀал хьехаш берашта. Цхьа баь саг гарга вачаш деша вагӀаш. ТӀаккха укх гонахьара бераш да уж. Царна цу салафаша вайна хьалхадаьккха долаш дола хӀама хьалхадаьккха, Ӏилма Ӏомадалалехь адаб Ӏомадора оаха, адаб Ӏомаде оалар тхога аьнна, хьалха дӀабаха салафаша вай Ӏакъидатагахьа, вай дингахьа, дина кхетамгахьа тӀехьа баржа болаш бола салафаш ба уж. Из дош хьалхадаьккха, вай царна оамал, вайнаьха эздел, гӀулакх хьехаргдолаш, вай белгалваьккха саг ва шоана вовзаш. Дукха наьна вовзаш саг ва, Матиев Илез яхаш. КӀира цкъаза цо укх маьждиге цу берашта хьехаргдолаш, вайнаьха хоза гӀулакх а, гӀалгӀай мотт а, цу берашта Ӏомаде дезаш долаш дола хӀама, царна ха дезаш дола хӀама, цунна дика вӀаштӀехьадоал из мо долаш дола хӀама берашта хьехар а, из дувцар, хӀана аьлча ший болх ба цун из иштта. Из саг вай белгалваьккха, хӀара пӀаьраска дийнахьа укх маьждига чу, укх цокольный этаж лохе, хьалха вай ламаз даьча лохе, цу чухьа 6 сахьат даьлча, уж берашта лаьрхӀа да из дарс, из урокаш. ТӀаккха царна сакъердам хургболаш беш, царна дика дийшачунна, царна совгӀаташ хургдолаш, конкурсаш хургйолаш белгалъяьккха моттиг я из оаха вӀашкаелла. Цига цу хьужаре деша дагӀаш дола бераш доацаш, кхыдола бераш даккха мегаргда. ХӀара пӀаьраска дийнахьа 6 сахьат даьлча маьждиге вӀашагӀкхетаргба уж, маьждиге ламаз даь дӀа-хьа къастаргба уж. Цу тӀа уж бераш хоза гӀулакх Ӏомадеча метте, дин Ӏомадеча метте дӀаахийта деза уж. ХӀана аьлча, бер хана Ӏа хьийха доацаш дола хӀама воккхагӀа саго Ӏомадергда яхар бакъ дац. Хьасан аль-Басрис йоах, табиӀинех саг ва Хьасан аль-Басри, Пайхамара асхьабаша хьийха саг. Цо йоах, бер хана Ӏа Ӏомадаь долаш дола хӀама сенна тара да хьона аьнна аьлча, дӀа дийна кхера тӀа висача хӀама мишта хул? Веками латт из кхера тӀа висача тӀа яздаь долаш дола хӀама. Из мо да хьона, йоах, бер хана Ӏа Ӏомадаь долаш дола хӀама. Хьо воккхачул тӀехьагӀа Ӏа яздаь долаш дола хӀама дӀа эггара мугӀа долаш дола шаккха тара да из, йоах, цкъа Ӏа хий Ӏа тӀа ма вахийтинге дийна дӀадоал из, йоах. Цун тара да, йоах, воккха хилча Ӏа Ӏомадаь хӀама. Бер хана Ӏомаде деза, царна хоза гӀулакх Ӏомаде деза, дин Ӏомаде деза, Къуръан Ӏомаде деза, нийса дин Ӏомаде деза. Лакха волча АллахӀа уж хозагӀа долаш дола гӀулакхаш вайна юкъе совдоахалда, уж вайна юкъе дебадолда. Лакха волча Дала Элчано вайна хьийха долаш дола хозагӀа долаш дола гӀулакхаш, уж вӀашта юкъе дийна де, вай къама юкъе латташ долаш дола хозагӀа долаш дола, дина духьал доацаш долаш дола хоза гӀулакхаш, уж вайна юкъе чӀоагӀде, уж леладе лакха волча АллахӀа иман, тавфикъ лолда вайна. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم.